listen to it a lot at home. Listen to it a lot. Okay? Okay. Words with تنوين again. سبحا. سبحا. سين فتحة ساء then باء سكون. قلقلة سبحا لبدا هدى. ردا ضبها كدها. Good. This line okay. The second نخرة. رجلا. رجلا. طبقا. طبقا. لاعبا. طائرا. كفوا. كفوا. Again نخرة. نكرة. رجلا. رجلا. طبقا. طبقا. لاعبا. نعيبا. كفوا. كفوا. نخرة. Again نكرة. رجلا. رجلا. طبقا. طبقا. لاعبا. طائرا. كفوا. كفوا. Try to read it yourself. First word is نخي. نكرة. را. رجلا. طا. طابا. طبقا. لاعي. لئيوا. The last كفو. كفوا. The last line ثمان. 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 همزة. همزة. هاء ضمه. زين ميم فتحة. همزة. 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 good. عصف. أصد. ظلال. هلال. ظلال. هلال. start with ضاء. ضاء ضمه. ظلال. هلال. the last فرش. وش. once more. ثمان. ثمان. همزة. همزة. عصف. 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 when you sneeze, I told you before, you say Alhamdulillah. Anyone who hears you says Yarhamkumullah, you say Yahdikumullah wa yuslihu balakum. So if you sneeze, you say Alhamdulillah. I say I already Yarhamkumullah. know that. Yarhamkumullah, and you say Yahdikumullah. You should say Alhamdulillah. So you sneezed now. You say Alhamdulillah. I and Tasneem and the mom and the grandma, all who hears you say Yarhamkumullah. Yahdikumullah wa yuslihu balakum. Yarhamkumullah. You said Alhamdulillah. I heard you. So I say Yes, Yarhamkumullah. Alhamdulillah. I said it. Yes, you said. I say Yarhamkumullah. You say what? Yahdikumullah. Yes, say it. Yahdikumullah. يقول. Yuslihu يكله. balakum. فلكم. Okay, good. الحمد لله. After Yarhamkumullah, say Yahdikumullah. وما. يهديكم الله ويصلح بالكم. good زين. excellent. ثمن. ثمن. همزة. همزة. عصف. عصف. ظلل. رمل. ظلل. مال. فرش. واشن. Yes, 3 lines only for tomorrow inshallah. Okay. Okay. السلام عليكم.